Oroboti rokobwatia egati y'abamenyi korwa ase ensemo y'ebunge ya Borabu nigo bono barure ebirengererio biabo kobwatekana neng'ana y'omorai bw'ense igoro y'ogochia kobwatoka chilingi chilifu isato gochia ase abatureti buna enchera eyemo y'okobaa omoyo ase egasi yabo engiya bagendete gokora ase ebinyoro ime. Amang'ana a igoro naigwete omorai bw'ense atebete ng'a Ocharire abatureti, ntoyagokerete ekiagera nere omotang'ani gotoa amang'ana aya, naende nere omotang'ani kobancherana ng'a nkobaa ebesa. Ijapokuwa obogima buna bwakong'ire siku hizi, besa eye tekonyara kobesa nabo arakorere kende. Onye riria yanyarekana, onye riria yancha, ebinto buna bigendererete motwe, nere arabamente chibesa naika nachiika isano, egere nabo banyore nonye kende bagokonyera abanto babo ase chinka chiabo. Previously, ebinto eke twakagekorire bosa, inche oyo ngokwana nabete evillage eye for 15 years, ngacha koereria oyo ore oo bono, intware goakanwa inche ende yonsi, igo twagakorire egasi eye bosa. Amang'ana a Ruto ko- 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 korwa korwa ebesa gochia ase abatureti. nabo tokoyesapoti, lakini eyacha engaki embe, engaki eria chikura chiabereire ang'e, atagete gotong'aina buna abang'ainire emiaka emenge. Obeire gakobang'aina, korwa agachagete agateba nkobaa chilaptop, agateba ng'a nkobaa chibesa echi korwa engaki, bono okanyire engaki ye chikura chiabereire ang'e, nachi atagete korwa. Naende egento eke agatebete ng'a agokerua, na esheria terakora ki? Terabekwa. Ntokomanya ng'a ere ekero agokora esheria, agoetia ere bieka, yaba esheria, naende yachaka. Intwe nabo twatagete nyore kiarenge koba egento gekoba ekeronge, abachumbe barenge gogeetia boronge, geetigwe korwa parliament, geche mpaka ase are ache gokebeka kebe esegi, nari toramanye ng'a obwo nobomaene. Village elders koegwa chire bosato ase barabwo, nabo ndatebe, nabo banyegokerete but for us ase egroup eye enge, is a just is just a lie, inwe okobang'aina. Tonarete previously ase eng'encho Ruto agotumeka tactics buna echio, korwa egroup gete, otumeka some small tokens, egere konasa egeneration buna eywo enke, ene ya gati togoteba Gen Z. Ase amang'ana aya abatureti, gaki besa chilifu isato nchigokonya nchikomokonya kende. Kera kera egento oroche omotureti agokora egasi enyinge kobua omosabu chifu, kera okonyora omonto bono buna bagosana gose eng'ombe yarire chibando, mbo omotureti okoenda. Bono ribu isato echi nchikomokonya, kiagera nere nabwate egasi yaye agokora. Naende bono ekero tokorigereria buya Kenya eye, toiranire maega. Bono okwo nogotong'aina, kiagera mbaroche chikura nchire bosio.